Wau asapunika baos Ida Betara. Raris buta kalané makasami matur sinareng. Inggih Ratu Betara. Ratu janten sampun uning geginan inguh. Mula wantah asapunika. Inggih punika geginan inguh, mula nadah jlema sané nénten kayun ngaturang yadnya. Inggih. Sapuputé para buta kalané matur, punapi raris pidabdabipun? Aji Raris para buta budi kala kalih sami nguncarang aji wegig soang-soang. Sisian resi. Raris pada. Jeg pramangkin raris sisian Ida Maha Resi. Ipun wénten sané nyungkanang wetan, wénten sané ngutah misih, tur ngraris ngemasin antaka. Wénten tepeng taru ageng. sané tiosan kalaning mongkol taru, wénten sané tepén taru raris padem. Runtuh. Maring pangkung abih. Taler wénten sisiané sané runtuh ring abing, yadin pangkungé dalem. Salah. Sarap macam. Pimacan sané galak, sahasa nyarap sisiané sané sedeng makarya. Wénten kaanyudang blabung. Toyan tukadé tan pasangkan ageng nganyudang sisiané sané makarya ring sisin tukadé. Wénten padang sandar Sisia sané tiosan taler wénten sané sandar kilat, layuné geseng basmi. Akéh gati sisiané ngamasin padang. Punika mawinan akéh wiakti sisian Ida Maha Resi Markandya sedeng makarya ngalgal alas ngemasin antaka.